Yaꞈ sheh ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ paˍ Shaˍ lonˉ teˇ ca htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ sheˍ lawˬ le. Shaˍ lonˉ Yoˇsehꞈ teˇ ca yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon ho lawˬ la taˍ ve le. Chi teˇ hkui nawˬ huiˉ ma teˇ ca chehˇ tuˬ laˇ le, laꞈ sheh htaˇ leh chi haꞈ yuˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ naˉ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la puiˉ law k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ law k'o, ngaˬ htaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ ca leh a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'aˇ suh te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, k'ai yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ, g'a luˬ, g'a suh cawˇ ve htaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw laˇ, htawˇ laˇ, dawꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve g'aw taˍ peuˬ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh Yaˍkoˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ k'awꞈ e leh g'aꞈ dawˇ nyi law k'o hk'e leh, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi a shu le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ, Yaˍkoˆ ve awˬ viˉ paˍ awˬ hk'e leh Iˉsawˇ le. Iˉsawˇ meh ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve Iˉsawˇ chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ ve awˬ viˉ paˍ. Hk'e te leh Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw nyi nyi kaꞈ, yawˇ ve hkui mehˍ cu aꞈ vawˆ tawˆ la ve, chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hkui mehˍ cu aꞈ yuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi heˍ paˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yaˍkoˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ ve hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ le. Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh na sha lawˬ lawˬ te leh Yaˍkoˆ hk'e ceh k'oˆ gaˇ meh. Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ laˇ awˬ hkawˇ aꞈ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hk'aˇ suh k'o heˍ paˍ, chaw heˍ paˍ-oˬ, heˍ paˍ-oˬ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ hkui mehˍ cu g'awˆ paˍ-oˬ, hkui mehˍ cu aꞈ yuˬ paˍ-oˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi ve tawˇ hkawˇ aꞈ na nyi k'o Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui kaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ aꞈ hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ leh, nawˬ maˇ ve tawˇ hkawˇ laˇ awˬ hkawˇ aꞈ hk'a dehꞈ hteˇ yuˬ tawˆ k'o heˍ paˍ-oˬ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ hkui mehˍ cu aꞈ vawˆ paˍ-oˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi hk'e le ve chaw, hkui mehˍ cu aꞈ g'awˆ ve k'oˆ leh yawˇ ve awˬ meh chi hk'e te meh ve chi aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Uˉ peꞈ hk'aw chehˇ htaˇ ceh kaꞈ Yaˍkoˆ chi awˬ viˉ paˍ htaꞈ ngai ngai k'oˆ law k'o behˇ daꞈ tawˆ la ve k'o, awˬ viˉ paˍ behˇ daꞈ tawˆ la ve, awˬ viˉ paˍ g'uˇ suhˉ yawˇ tawˆ e gaˇ jaˇ. Yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsawˇ yawˇ g'uˇ suhˉ tawˆ e piˇ ve pa taw leh, nawˬ taˇ tawˆ e sheˍ, ngaˬ g'uˇ suhˉ tawˆ e k'oˆ leh awˬ viˉ paˍ ve hkui mehˍ cu aꞈ g'awˆ tawˆ la ve hk'e le k'o, yuˬ tiˍ gaˇ ve le, oˇ yuˬ teh leh yawˇ g'uˇ suhˉ tawˆ la gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha, oˇ hk'e te tawˆ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, heˍ yuˬ nyiˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, aˉ hk'aw chi htaˇ kaꞈ Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa chi Iˉsawˇ haꞈ ve, awˬ e chi Yaˍkoˆ haꞈ ve k'o, hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ nyiˇ moˍ cawˬ ve le. Awˬ nyi paˍ haꞈ ve teˇ moˍ, awˬ viˉ paˍ haꞈ ve teˇ moˍ cawˬ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ g'uˇ suhˉ paw la gaˇ jaˇ, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ maˇ g'uˇ suhˉ tawˆ e maˇ gaˬ ve pa taw, hkui mehˍ cu g'aꞈ g'awˬ kaꞈ g'aꞈ g'awˬ maˇ g'a taˇ le. tawˆ e piˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi yawˇ heuˆ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a maˇ hpehꞈ le, yawˇ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve pa taw. Hk'e te teˇ pawˆ htaˇ, Iˉsawˇshaˍ ca bawˆ leh, shaˍ kaꞈ maˇ g'a, awˬ kaꞈ maˇ g'a, caˇ meuꞈ jaˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la htaˇ, awˬ meuꞈ jaˇ leh yawˇ nawˆ shiˍ caˉ chehˇ ve a mawˬ htaˇ, nawˬ ve nawˆ shiˍ ngaˬ teˇ hkeh caˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ geh lawˬ ve, Yaˍkoˆ geh lawˬ ve, maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ ve nawˆ shiˍ caˇ gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ lehˬ ngaˬ piˇ-aꞈ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve Iˉsawˇ a le. Iˉsawˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ pa taw leh ngaˬ suh tuˬ ve. Hk'e awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ nawˬ heuˆ gaˇ k'o yuˬ k'ai k'oˆ leh awˬ piˇ-a leh awˬ hk'e leh, nawˆ shiˍ teˇ hkeh g'a caˇ ve le. Oˇ hk'e te aˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ chehˇ k'ai chehˇ laˬ leh, awˬ pa Iˉcaˆ chi mehˆ maˇ mawˬ law mawˇ jawˇ pa taw leh, Iˉsawˇ-oˬ, a pa bon naꞈ aˉ laˇ, nawˬ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi hehˉ puiˉ hk'aw k'ai leh shaˍ hk'a bawˆ laˇ leh mehˬ mehˬ a pa te ve laˇ le, a pa nawˬ a bon hk'a dehꞈ naꞈ aˉ laˇ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ e kaˇ ve le. Awˬ e chi awˬ nyi paˍ haꞈ ve law. Chi pa taw awˬ pa awˬ viˉ paˍ oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ e kaˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ leh awˬ e chi awˬ nyi paˍ ca jeˬ la ve le. Yawˇ ve oˇ ve Yaˍkoˆ ca jeˬ la ve naˉ, neꞈ hk'oˆ leh le mawˇ yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ laˇ leh caˇ tuˬ hk'a teˆ. Yaꞈ nyi nawˬ pa ca yuˬ piˇ, nawˬ pa bon naꞈ laˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ, ngaˬ ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ k'oˆ leh, awˬ e chi kaꞈ puiˉ caw te leh awˬ mvuh caw te nehˉ leh aˉ poꞈ kaꞈ Iˉsawˇ ve caw fuiˉ piˇ leh awˬ lawn k'o, awˬ pa Iˉcaˆ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ la ve pa taw leh le. Yawˇ kaꞈ Iˉsawˇ maˇ heˆ tehꞈ lehˬ shiˍ ve k'oˆ ma le, caˇ tuˬ yuˬ leh yuˬ loꞈ e piˇ htaˇ, oˇ ve Iˉcaˆ chi, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve yaꞈ nyi shaˍ bawˆ ve meh vaiˇ jaˇ neˬ, g'a puiˉ jaˇ neˬ, g'a vaiˇ jaˇ neˬ, teˇ pawˆ le maˇ shuˍ. Yaˍkoˆ chi kaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hkui tiˉ g'a ve, teˇ hkui tiˉ g'a ve le. Ha laˬ-oˬ, yaˇ paˍ hk'e k'o, a pa haꞈ jaˇ ve a pa taw leh boˆ nuˬ a k'oˆ ve maˇ heˆ, yawˇ htawˇ nyi gaˇ ve le, nuˬ a nyi gaˇ ve, awˬ peꞈ hawˉ a nyi gaˇ ve, Iˉsawˇ naˬ chi awˬ hkawˇ a na nyi k'o Yaˍkoˆ le. Hk'e te leh Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ k'ai shoˆ nyi htawˇ nyi leh, awˬ hkawˇ k'o hk'e le Yaˍkoˆ yaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ ve k'aˇ ve hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le awˬ peꞈ teˇ g'uiˬ k'o, Iˉsawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'o, chi pa taw leh Yaˍkoˆ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, Iˉsawˇ g'a tuˬ ve awˬ bon, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ bon chi awˬ hk'e leh, Yaˍkoˆ awˬ naꞈ keu sheˍ ve le. Awˬ pa Iˉcaˆ chi Yaˍkoˆ awˬ naꞈ keu sheˍ ve. Yaˍkoˆ awˬ naꞈ keu peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le le peuˬ leh gawˬ te chehˇ htaˇ teˇ pawˆ leh Iˉsawˇ kaꞈ shaˍ bawˆ g'a laˇ leh k'awꞈ la leh awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te ve le, awˬ pa geh k'awꞈ yuˬ k'ai ve le, ngaˬ paˍ-oˬ, hehꞈ caˇ leh bon naꞈ. Oˇ htoˇ, viˆ k'ai ve le awˬ pa chi, yaꞈ sheh htaˇ ve nawˬ a heˆ le laˇ. Oˇ htoˇ hk'aˬ hk'e te ngaˬ ngaˬ teˇ hkeh k'awꞈ laˇ ve, oˇ, a hk'e k'o nawˬ ve awˬ bon nawˬ nyi paˍ heˍ yuˬ k'ai ma maˇ cuˬ. Iˉsawˇ hawˬ ve le. Hawˬ ve a, hk'aˬ naˉ naˬ te kuˬ hawˬ ve, chi hiˉ kaꞈ a tehˉ laˇ ve le a. Teˇ ceuˬ kaꞈ a tehˉ laˇ ve le laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ pa nawˬ meh maˇ cawˬ, hk'a cawˬ hk'a naˉ ve hk'a peuˬ oˇ keu piˇ-oˬ le. Oˇ keu piˇ-oˬ, oˇ naꞈ piˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ piˇ ve le awˬ pa chi awˬ hk'e leh Iˉsawˇ. Hk'e kaꞈ, Iˉsawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hk'e maˇ heˆ, ciˉ naꞈ la teˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kuiˬ g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ awˬ pa chi oˇ hk'e k'awꞈ te naꞈ keu a piˇ le. Daꞈ ve hpawˇ awˬ bon maˇ heˆ naˉ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve hpawˇ awˬ bon. Nawˬ hk'e le oˇ hk'e g'a te ca caˇ g'a te chehˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te naꞈ keu a piˇ yoˬ ma. Iˉsawˇ a le. Chi hk'e te leh, Iˉsawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, po htoˇ chaw chi ve hpaˇ ngaˬ heˍ laˇ ve nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ le. Chi ve teˇ pawˆ k'o nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ, ngaˬ heˍ laˇ ve, ngaˬ g'a cawˇ ve kaꞈ yawˇ chi hk'e te heˍ yuˬ laˇ ve nyi a taꞈ. Ngaˬ pa suh htaˇ k'o lehˬ, pawˆ teˇ pawˆ teˇ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ dawˆ leh hawˉ nawˬ a, beuꞈ jaˇ hk'e k'oˆ ve Iˉsawˇ chi le, yawˇ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ a. Chi ve htaꞈ yawˇ g'a awˬ e g'a kaˇ leh Yaˍkoˆ shiˍ htaˇ kawˆ jaˇ ve pa taw, Yaˍkoˆ chi oˇ ve awˬ e ve awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ le, Laˍbaˍ laˇ, Laˍbaˍ laˇ chehˇ kuiˬ hpaw e ve. Oˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw e leh oˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ e ve awˬ viˉ paˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ nyi ma Laˍhkeˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'o, Yaˍkoˆ chi le oˇ, oˇ k'awꞈ gaˬ leh dawˇ cawˇ jaˇ leh oˇ chehˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw, yawˇ awˬ e ve awˬ viˉ paˍ Laˍbaˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a, nawˬ ngaˬ chaw yaˇ-oˬ, nawˬ aꞈ ceh hk'e te tcuh caˇ ve teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ te laˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ ne, nawˬ dawˇ a ve hk'e le heuˆ gaˇ ve hk'e le k'oˆ a, nawˬ chaw kanˉ te k'o hk'e le g'aˇ hpfuhˇ peꞈ laˇ. A, hk'aˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ, chi nawˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ peꞈ a. Oˇ, nawˬ ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ suhˍ hk'awꞈ maˇ g'a meuˍ ve k'o, suhˍ hk'awꞈ maˇ meuˍ ve, suhˍ hk'awꞈ maˇ meuˍ ve chaw yawˇ haꞈ jaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw leh suhˍ nyi hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˉ, oˇ suhˍ hk'awꞈ biˇ laˇ ve pa taw, hteˇ caˇ hteˇ dawˬ te leh hkehˉ g'awˬ caˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ leh zuhꞈ htaˇ gaˬ leh, mehˆ maˇ mawˬ leh le oˇ suhˍ iˉ piˇ ve chaw awˬ pfuhˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'o, Liˇaꞈ, awˬ viˉ ma le Laˍhkeˍ awˬ viˉ ma Liˇaꞈ shiˍ keu piˇ ve k'o, Liˇaꞈ chi awˬ mehˆ nehˆ lehˬ zuhꞈ muiˉ juˬ ve hk'e te k'o maˇ dawˇ cawˇ ceh k'o ma Yaˍkoˆ kaꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'uˇ k'oˆ g'awˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Mehˆ nehˆ lehˬ te leh zuhꞈ muiˉ juˬ ve hk'e te leh, maˇ dawˇ cawˇ ceh k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la leh po htoˇ yaꞈ puiˉ a miˬ haˉ meh ngaˬ meh Laˍhkeˍ geh zuhꞈ ve dawˇ ve meh nyi nyi leh, Liˇaꞈ lawˬ yaˇ a htoꞈ ma teˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve le ngaˬ pfuhˍ nawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ maˇ cawˬ hk'e awˬ viˉ ma awˬ hpawˇ maˇ heuˆ leh awˬ nyi ma heuˆ ve aꞈ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, a pfuhˍ hk'awˇ leh Suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ meuˬ ve awˬ nyi ma g'aꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ k'o, suhˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ meuˬ ve le, Yaˍkoˆ chi. Hk'e suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ meuˬ leh a, teˇ pawˆ suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve pa taw leh a, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'a mehˍ teˇ pawˆ yawˇ le, awˬ viˉ ma kaꞈ g'a, awˬ nyi ma kaꞈ g'a ve, po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ g'awˬ cawˬ e daꞈ leh a, awˬ chi g'aˇ hpaˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 chaw ceuˬ tawˆ la ve chi awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ cawˬ e daꞈ leh, yawˇ huiˉ ma yaˇ maˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ awˬ ceˬ ma kaꞈ k'awꞈ chiˇ pehˇ leh oˇ htehˇ teˇ co chi awˬ hk'e leh, yaˇ cawˬ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e pa taw leh a, yaˇ chi ma ma cawˬ la ve, yaˇ chi ma ma cawˬ la leh yawˇ awˬ pfuhˍ geh chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh a, k'ai htaˇ k'o yawˇ teˇ g'aˇ teˇ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ceh veuꞈ leh a, miˇ chaw pfuhˇ leh a, mehˆ kaꞈ mawˇ pfuhˇ leh pa k'o nyi te k'ai ve a le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a, yawˇ ve yaˇ miˇ oˇ ve kaꞈ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ ceˬ ma nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve kaꞈ Yaˍkoˆ awˬ g'awˬ chiˇ pehˇ leh Yaˍkoˆ chi awˬ miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ-oˬ. Po htoˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi ma ma bvuhˇ cawˬ sheˍ-oˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ hu a ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ chi ma ma k'awꞈ cawˬ. Yawˇ awˬ pfuhˍ hkawehˇ laˇ ve le, teˇ pawˆ yawˇ awˬ pfuhˍ beuꞈ laˇ ve. Chaw chi ve hpaˇ chaw laˬ htaˇ k'o hk'e leh awˬ k'u nyi te laˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ kehˉ kaꞈ k'awꞈ paw sha k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ngaˬ kehˉ kaꞈ k'awꞈ paw sha-oˬ. Chi hk'e te leh nyi ma maˇ sha, nyi ma maˇ cawˬ. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ a teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te leh g'aˇ hteꞈ heˍ ve le. Awˬ pfuhˍ chi g'aˇ hteꞈ te piˇ ve, nyiˉ piˇ ve. Hk'e te Yaˍkoˆ kaꞈ nyi ma maˇ sha oˇ kaˬ lo chehˇ te ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ pa nawˬ e geh k'awꞈ k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ leh, Yaˍkoˆ chi hk'awˇ k'oꞈ e ve k'o, yawˇ ve awˬ pfuhˍ yawˬ mvuh ca nuˇ e htaˇ hk'awˇ k'oꞈ e ve le. Hk'e te leh, awˬ pfuhˍ chi nyi hk'aˇ maˇ suh chaw hpehˇ leh g'aꞈ yuˬ la ve, chaw ca laˇ leh g'aꞈ yuˬ gaˬ la ve, g'aꞈ mi la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Yaˍkoˆ taˇ yaꞈ mehˍ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve kaꞈ taˇ k'oˆ, taˇ yaꞈ mehˍ. Nawˬ Yaˍkoˆ a yaꞈ k'aw leh nawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ piˇ leh, awˬ pfuhˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha tawˇ chi hk'e maˇ te yaw laˇ hk'e k'o, nawˬ lehˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ pa taw ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ yaꞈ maˇ haˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ kaꞈ chaw pawˆ taˇ laˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ chi pawˆ maˇ k'ai mehˍ k'oˆ leh, haˉ pui shiˍ g'awˆ leh awˬ pfuhˍ maˇ oˇ ka tiꞈ te daꞈ leh awˬ hti caˇ hti dawˬ te ve le. Yaˍkoˆ yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, cuˬ pawˆ ngaˬ chehˇ kuiˬ pawˆ awˬ pfuhˍ chehˇ kuiˬ pawˆ taˇ laˬ mehˍ. Haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ hpanˍ leh, ngaˬ kaꞈ nawˬ haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ hpanˍ leh nawˬ pawˆ awˬ maˇ ca laˬ, maˇ ca yaꞈ daꞈ, nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ yaꞈ, ngaˬ kaꞈ nawˬ maˇ yaꞈ k'oˆ leh, ka tiꞈ te daꞈ sheˍ ve hk'e te leh, Yaˍkoˆ chi htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Awˬ pfuhˍ kaꞈ oˇ paˇ k'oꞈ e naˇ, k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ k'awꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ viˉ paˍ htaꞈ kawˆ ve chi awˬ nyi ma hk'aw maˇ mehˉ k'o, awˬ lawn k'o awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ yawˇ heˍ yuˬ k'ai ve pa taw le. Dawˇ haˍ jaˇ kawˆ jaˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ, Yaˍboˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Heˍ yuˬ paˍ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ kaꞈ yawˇ heˍ yuˬ leh hk'e le, yawˇ awˬ viˉ paˍ geh awˬ le k'ai ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ leh kaꞈ, oˇ yawˇ awˬ pfuhˍ yawˇ awˬ e ve awˬ viˉ paˍ geh awˬ cawˬ ve awˬ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve le. Paw sha jaˇ ve naˉ, to nuˇ to shaˆ chi ma ma k'awꞈ cawˬ heˍ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve. Chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'e leh, awˬ viˉ paˍ geh k'oꞈ e tuˬ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ yawˇ dawˆ pehˍ la ve k'oˆ ve, awˬ pfuhˍ geh k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Haˉ pui shiˍ g'awˆ hpoˆ leh ka tiꞈ te-oˬ lo pawˆ k'ai maˇ hpehꞈ, hk'a pawˆ k'ai maˇ hpehꞈ, hk'a pawˆ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaˍkoˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh g'uiˬ pfuhˍ chi ve pawˆ chehˇ a htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ shiˍ a ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh, kanˉ hk'a gu leh yawˇ viˉ paˍ Iˉsawˇ yawˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ paˍ laꞈ shawˍ te piˇ ve le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te leh, awˬ miˇ awˬ yaˇ g'uˇ suhˉ k'ai peuˬ leh, yehˬ k'a yaˇ haꞈ ve k'o, awˬ pa chi hk'e le ve hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Awˬ e leh awˬ yaˇ g'uˇ suhˉ hpehˇ peuˬ ve, nawˬ dawˆ pehˍ laˇ law k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ leh, yawˇ viˉ paˍ chi nyi ma maˇ sha, nawˬ yawˇ awˬ yaˇ dawˆ pehˍ laˇ k'o, yawˇ teˇ pawˆ teˇ chaw pawˆ hpaw e tuˬ te ve. Yaˍkoˆ chi le, chi hk'e ceh ceh ve awˬ liˇ hk'a cawˬ sheˍ ve nawˬ nyi a nyi. Hk'e awˬ pa k'oˆ ve, yawˇ g'uˇ suhˉ k'a suh cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ yaˇ g'uˇ suhˉ peuˬ a leh nawˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ law ve hk'e le, oˇ hk'e le maˇ heˆ. Dawˆ pehˍ a laˇ k'o hpaw e tuˬ tuˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ mawˬ a laˇ k'o, ha k'aˉ k'o, yaˇ kaꞈ chi ma ma cawˬ law, ngaˬ nyi paˍ chi maˇ dawˆ pehˍ piˇ gaˇ, maˇ dawˆ pehˍ piˇ dawˇ leh, nyi ma nuˇ la tuˬ ve te ve le. Yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'e te gu naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Yaˍkoˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ yiˍ yehˇ leh te ve. Chi hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yaˍkoˆ yawˇ leuˆ tuˬ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ e ceh cawˬ ve. Yaˍkoˆ yawˇ leuˆ tuˬ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ e ceh cawˬ ve. Yaꞈ nyi Yaˍkoˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ awˬ to yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ va laˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve leuˆ tuˬ ve, yaꞈ nyi Yaˍkoˆ hk'e le yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ e ceh cawˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ a leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh te a laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ puiˉ leh cheuˬ a ve hk'aˇ suh te a laˇ. Yaꞈ nyi Yaˍkoˆ hk'e le nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ leuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a ve. Yaˍkoˆ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ e k'o, yawˇ viˉ paˍ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la ve k'oˆ ve, k'awꞈ k'awꞈ e leh hk'awꞈ nawˉ awˬ pfuhˍ geh awˬ pfuhˍ piˇ geh k'awꞈ k'awꞈ e maˇ hpehꞈ ka tiꞈ te-oˬ. Hk'e k'o k'ai kuiˬ ca maˇ g'a, chi teˇ pawˆ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e leh, yawˇ hpehꞈ ve hk'e leh, yawˇ awˬ viˉ paˍ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ te-a laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, yaꞈ k'aw leuˆ tuˬ ve nyiˇ caˆ chi awˬ hk'aw Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e leuˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ ve Yaˍkoˆ leuˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ ve Yaˍkoˆ leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha te laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ, Yaˍkoˆ chi G'uiˬsha g'aˇ va, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o, Yaˍkoˆ chi yawˇ puiˉ-a ve, yawˇ cheuˬ-a ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ-a ve awˬ ceuˬ aꞈ yehˇ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ heˍ yuˬ leh yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ ve, yawˇ aꞈ kuiˉ peuˬ teh leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te chehˇ ve tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ Yaˍboˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ ve Yaˍkoˆ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha g'aˇ va-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve le. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve chi hk'e le ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yonˍ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e le-o, oˇ ve Yoˇnaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yoˇnaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ yonˍ laˇ? G'uiˬsha yonˍ ve le. G'uiˬsha yonˍ ve Yoˇnaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve prophet law yawˇ. G'uiˬsha ve prophet, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto paˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw paˍ law Yoˇnaˆ k'oˆ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇnaˆ chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve laˇ? Yoˇnaˆ chi G'uiˬsha g'aˇ va ve laˇ? G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve laˇ? G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na ve laˇ? Maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ k'ai leh bon maˍ-e k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ-e k'oˆ ve, nawˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'ai k'oˆ ve, Yoˇnaˆ chi hk'awꞈ k'ai ve le. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ k'ai ve. G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'ai k'oˆ hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ k'ai gaˇ kuiˬ ceh ngaˬ k'ai ve k'oˆ leh, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hpaw e ve. G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaˍkoˆ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi, Yaˍkoˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ-oˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ aꞈ-oˬ ve chi hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yoˇnaˆ G'uiˬsha yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve yawˇ maˇ te g'a ve pa taw, G'uiˬsha k'ai k'oˆ ve yawˇ maˇ k'ai, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ sheˍ ve. Maˇ dawˇ cawˇ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, G'uiˬsha k'ai k'oˆ kuiˬ yawˇ maˇ k'ai leh, baˬ leh yawˇ dawˇ kuiˬ yawˇ k'ai chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Chi ve chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇnaˆ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ sheˍ ve law k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to ve a loˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ sheˍ ve law k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, nyi ma maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve, dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, chi te kaꞈ hkiˉ, oˇ ve te kaꞈ hkiˉ, chi hk'e kaꞈ dawˇ haˍ, oˇ ve kaꞈ dawˇ haˍ, maˇ hpehꞈ la hehˉ, maˇ g'a caˇ la hehˉ, maˇ g'a la hehˉ dawˇ leh chi hk'e te dawˇ haˍ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Yoˇnaˆ hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ-oˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ chiˇ aꞈ peuˬ sheˍ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve chi chi hk'e le maˇ heˆ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw keu-oˬ law k'o, nyi ma gawˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˉ pawˆ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ peuˬ ve dawˇ ve chi hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh te ve chi hk'e le ve chaw, G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve k'o le. Yoˇnaˆ G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'ai tcuh ve, G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ ti htaꞈ yawˇ maˇ k'ai. Maˇ chiˇ aꞈ peuˬ sheˍ ve yawˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ a loˍ yawˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve pa taw leh, yonˍ ve k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve chaw law k'o hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ na te ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ a shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ g'a sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ g'a sheˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, sha jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ leh na g'a chehˇ ve chi, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve ngaˬ hk'awꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui maˇ hk'awꞈ piˇ g'a sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh sheˍ. Shinˉ nyi k'o bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ to kanˉ cawˬ sheˍ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ ve kanˉ chi hk'e oˇ hk'e cawˬ sheˍ ve pa taw leh G'uiˬsha nawˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Teh taˍ shaˍ shawˉ teˇ shehˆ laˬ awˬ lawn k'o hk'e leh, laiˉ shiˉ cawˬ sheˍ ve leh chi hk'e k'ai chehˇ ve, A shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ chi yoˬ law k'o, chi ve yoˬ ngaˬ te tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e hpehꞈ tawˆ la cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ maˇ g'a le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ htaˇ, neˇ laˬ leh awˬ hk'e leh, Iˉvaˆ ca beˬ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yoˬ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ, teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ-aw, teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ-aw. Oˇ hko hk'aw ji cawˬ ve teˇ ceuˬ ceh mehˆ k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, caˇ kaꞈ taˇ caˇ, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ leh dawꞈ a ceh kaꞈ suh la ve k'oˆ ve. Hk'e te leh neˇ chi k'oˆ ve, A, maˇ heˆ vaˬ le. Chi hk'e maˇ heˆ-aw, maˇ suh yaˇ. Chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, chi ve venˇbaˆ mehˍ, chi ve taˇ te mehˍ, chi hk'e taˇ k'ai mehˍ, chi hk'e taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve, A, maˇ heˆ vaˬ. Shu chi ma ma k'oˆ chehˇ nehˉ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ sheˍ. Oˇ nyi shu maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ nehˉ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ ehˍ ce ve ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ te a k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ maˇ g'a sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ peuˬ sheˍ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yoˬ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a ve, yoˬ laˇ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e cawˬ a ve, chi hk'e taˇ te k'oˆ ve yoˬ leh a, chi hk'e ceh ceh lehˬ maˇ heˆ nehˬ k'oˆ ma, hk'e ceh ve a, hk'a ceh ceh ve te hpehꞈ-aw nehˬ k'oˆ ma, chi hk'e laˬ ve le. Maˇ cawˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ law k'o hk'e leh a, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ ne le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te a, chi hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw haꞈ nyiˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw kanˇ paˆ yehˇ leh chaw haꞈ nyiˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ G'uiˬsha chi maˇ nyiˉ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ hpehˇ a laˇ ve, Aˍdanˍ Iˉvaˆ iˉ shiˍ taˇ caˇ mehˍ ceh k'oˆ piˇ a ve, caˇ k'o suh la mehˍ ceh k'oˆ piˇ a ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh, Iˉvaˆ k'ai leh iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ te chehˇ htaˇ, Heˆ, ngaˬ nawˬ k'oˆ piˇ a ve mehˆ leh taˇ caˇ k'oˆ ve nawˬ ma te k'awꞈ ca shaˉ la te ve le chaw hk'e a, chi hk'e ca k'oˆ cawˇ ve k'o G'uiˬsha chaw le, taˇ caˇ nawˬ shu taˇ caˇ k'oˆ ve a, nawˬ caˇ te ve le. Oˇ leh G'uiˬsha chaw chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve k'o Iˉvaˆ, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ G'uiˬsha chi, nawˬ ngaˬ k'oˆ a ve maˇ na leh, nawˬ neˇ nawˬ htaꞈ ca beˬ la ve htaꞈ nawˬ na leh shaˉ caˇ k'oˆ law k'o, nawˬ leuˆ ve htaꞈ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te hpehˇ laˇ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a teh leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a law k'o chi hk'e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a kaꞈ, Iˉvaˆ hk'e le, teꞈ chiˉ neˇ maˇ te mawˬ ve a G'uiˬsha chi k'oˆ leh, chi hk'e te hpehˇ a leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te cawˇ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cheˆ leh te ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ nyi k'o awˬ shiˍ awˬ nu g'a shaˉ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh heˍ yuˬ paˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ yawˇ heˍ yuˬ k'ai ve, oˇ awˬ pfuhˍ geh kaꞈ awˬ yaˇ miˇ ceh heˍ yuˬ laˇ mehˆ, mawˇ jeˬ kaꞈ k'awꞈ heˍ yuˬ laˇ g'a ve le. Yawˇ mawˇ tiˉ k'awꞈ te laˇ g'a ve chi ma ma te leh paw sha laˇ te laˇ g'a ve, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve le. Yawˇ heˍ a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ viˉ paˍ k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ kawˆ leh suh lawꞈ lawꞈ le dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ Yaˍkoˆ geh gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ aꞈ peuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyiˇ la mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te mawˬ, Hkriꞈ yaˇ teꞈ chiˉ maˇ te mawˬ dawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui maˇ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve hk'e le ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui te a ve awˬ shiˍ awˬ nu ve ngaˬ hui g'a g'euꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve le. Shu htaꞈ hk'aiˉ kaꞈ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'e le, nawˬ geh lo kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la g'a tiˉ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ gaˇ ve, daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Na g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va jaˇ ve, ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi te luˬ te sheˆ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve ngaˬ hui peuˬ a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui te loˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ ve nawˬ ve มือถือ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve มือถือ htaꞈ te loˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve มือถือ htaꞈ pa taw leh nawˬ haꞈ pa haˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kehˉ nawˬ awˬ yanˇ piˇ jaˇ ve, nawˬ taˍ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ yehˇ leh nawˬ haꞈ nyi ma luˬ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ te piˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chiˇ aꞈ g'a piˇ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te laˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˍkoˆ chi ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ viˉ awˬ nyi mawˇ teˇ g'uiˬ heˍ yuˬ veh yuˬ a ve chaw k'oˆ ve, veh yuˬ hiˉ yuˬ a ve chaw oˇ hk'e le ve Yaˍkoˆ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo, Yaˍboˆ ve g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca behˇ daꞈ la ve k'oˆ ve k'o, yawˇ htaꞈ g'a tuˬ ca te la ve chaw teˇ g'aˇ le. Yawˇ Yaˍkoˆ geh laˬ ve, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve จุดแข็ง hk'e le ve naˉ, yawˇ ve awˬ pon daꞈ ve yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ chaw heˍ yuˬ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve lehˆ ve laˆ ve oˇ hk'e dawˇ leh shu mawˇ hk'e te yuˬ g'a ve chaw k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ ca behˇ daꞈ la ve, maˇ g'aˇ maˇ hpehˇ ca te behˇ daꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha peˍ pa gaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ca behˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te taiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ-e ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ meh bon yehˬ taˆ jaˇ jaˇ ve, ngaˬ meh hpu taˇ kaꞈ keu caˍ jaˇ ve, ngaˬ meh liꞈ hpu kaꞈ g'aw caˍ jaˇ ve, ngaˬ meh bon kaꞈ lawˬ caˍ jaˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te leh pa haˉ chi ngaˬ geh gaˬ la ve naˍ, maˇ te leh dawˇ haˍ tuˬ chi ngaˬ geh cawˬ la ve naˍ, maˇ te leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ geh ca tawˆ la ve naˍ, ngaˬ maˇ hpfuhˇ gaˇ gaˇ, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ, ngaˬ maˇ ca te te kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ meh nawˬ htaꞈ peu chehˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te leh awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve le k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ geh awˬ k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo gaˬ la tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ teuꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha geh mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi a nyi, G'uiˬsha awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ yawˇ geh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha peˍ pa piˇ gaˇ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 kaˉ naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve k'o, yawˇ ve htawˆ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw piˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ yawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ. Loꞈ e leh teˇ geh yawˇ geh hti caˇ hti dawˬ te tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ la chehˇ ve, Yeˍsuˆ loꞈ la gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ gaˇ ve, ngaˬ hui yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ te ve maˇ heˆ. Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e le heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ ve nyi ma G'uiˬsha laiˉ pawˆ htawˆ ve, yawˇ hpaw k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ e awˬ viˉ paˍ geh hpaw k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ haˉ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ gu tcuhˉ leh mvuhˇ naw ma hk'a geh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve yawˇ mawˬ ve k'o, hk'e kaꞈ awˬ chaw G'uiˬsha chehˇ ve law ceh k'oˆ k'o, yehˬ hkuiˉ dawˬ duˇ tiꞈ leh oˇ k'oˍ peuˬ aˉ k'ai le, yawˇ a yeˇ maˇ te. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, hk'e k'o hk'a leh a, oˇ awˬ pfuhˍ geh chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ e geh k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ nyi leh chi hk'e te chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh nyi ma hpaw leh G'uiˬsha g'aˇ va leh chiˇ aꞈ peuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ k'oˆ leh Yaˍkoˆ chi chi hk'e te cawˇ ve maˇ te k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ kaꞈ Yaˍkoˆ chi maˇ hpaw k'oˆ ve. Maˇ hpaw ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Yaˍkoˆ hpaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ to peu yaꞈ la leh Yaˍkoˆ htaꞈ ca behˇ daꞈ la ve k'o, Yaˍkoˆ yehˬ miˉ hpaw tuˬ awˬ pon yaꞈ la leh Yaˍkoˆ htaꞈ ca behˇ daꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te maˇ hpehˇ nyiˉ te laˇ tcuh tuˬ ve teˇ ceuˬ taˇ te. G'uiˬsha ca behˇ daꞈ la ve, Yaˍkoˆ htaꞈ ca behˇ daꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ ngaˬ behˇ daꞈ geuˆ lehˬ g'a jehˇ lehˬ shaˉ hpoˍ shaˉ neˆ te lehˬ hpehˇ ve maˇ heˆ. Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˆ peuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh dawꞈ piˇ a leh, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ keunˍ sheˍ ve k'oˆ ve, chi ve teˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, hkui beˆ hkui beˆ, maˇ heˆ k'o kaꞈ pfuhˍ beˆ pfuhˍ beˆ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ ve keu sheh laꞈ sheh awˬ g'aˇ daꞈ ve pa taw hk'aˬ hpaw e kaꞈ yawˇ hpaw e gaˬ ve. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ pfuhˍ beˆ pfuhˍ beˆ te piˇ pa taw hk'aˬ hpaw e kaꞈ maˇ geh ve le. Oˇ shu keu sheh daꞈ paˍ k'o teˇ hk'e teˇ g'aꞈ yuˬ meh ve awˬ beˆ leˆ beˆ leˆ hpehꞈ ve law le. Chi hk'e te piˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ peˬ pa ve k'o, chi hk'e te piˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e te behˇ daꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e te pfuhˍ te jiˆ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve pa taw, yawˇ awˬ viˉ paˍ mawˬ daꞈ tuˬ ve kaꞈ, Yaˍkoˆ chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ tuˬ, Yaˍkoˆ hk'a shuˍ shuˍ pfuhˍ te beˆ laˇ tuˬ ve, pfuhˍ te jiˆ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ laˇ tuˬ ve, maˇ biˇ tcuh laˇ ve, chi hk'e le pa taw leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve, chi hk'e ce ce te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ lawˬ k'o, yehˬ miˉ hpaw piˇ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ peˬ pa laˇ tuˬ ve chi cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e ce hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi peˬ pa ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ daꞈ chehˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ na piˇ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yawˇ behˇ daꞈ chehˇ ve kaꞈ a shu lehˉ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ hkawˇ le. Laˇ, hk'e yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'e Yaˍkoˆ htaꞈ yawˇ behˇ daꞈ chehˇ ve sheˍ. Yaˍkoˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ behˇ daꞈ chehˇ ve leh k'oˆ cawˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le. Yaˍkoˆ htaꞈ na le, ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve k'o, G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ chi hk'e te na piˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ-aw le. Yaˍkoˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkui mehˍ cuˇ aꞈ vawˆ paˍ maˇ heˆ k'o, heˍ yuˬ paˍ maˇ heˆ kaꞈ heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le, ngaˬ heˍ paˍ k'oˆ ve chi bawˇ Yaˍkoˆ k'oˆ taw la ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, ngaˬ heˍ paˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka heˍ yuˬ ve oˇ awˬ pfuhˍ geh k'ai leh heˍ ve te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi Yaˍkoˆ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw teˇ pawˆ teˇ dawˇ tawˆ la ve k'o, oˇ awˬ ha nyi ve hk'e le, ngaˬ meh Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi, oˇ ngaˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi ve hk'aˇ suh ngaˬ chi hk'e te chehˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ dawˇ nawˇ la ve dawˇ tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha na piˇ ve tawˇ hkawˇ chi le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le, ngaˬ Yaˍkoˆ, ngaˬ shu htaꞈ heˍ paˍ, shu mawˇ heˍ yuˬ paˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh ngaˬ viˉ paˍ hkui mehˍ cawˇ vawˆ paˍ, ngaˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hiˆ yuˬ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ teˇ pawˆ teˇ yawˇ G'uiˬsha ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve k'oˆ a k'o, chi hk'e le ve, teˇ pawˆ teˇ Yaˍkoˆ uˉ k'oˍ hk'aw dawˇ tawˆ la ve. G'uiˬsha chi ve heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ aꞈ shu Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ. Nawˬ chi awˬ Yaˍkoˆ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ viˉ paˍ kaꞈ nawˬ behˇ daꞈ leh awˬ shiˉ awˬ ka nawˬ g'a leh, nawˬ paˍ kaꞈ nawˬ behˇ daꞈ ve laˇ leh awˬ shiˉ awˬ ka g'a ve laˇ awˬ pa taw, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ viˉ paˍ ceh maˇ heˆ, nawˬ paˍ ceh maˇ heˆ, chaw yaˇ ceh maˇ heˆ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ behˇ daꞈ g'aˇ ve pa taw, nawˬ aꞈ shu Iˉsaˍreˍlaˆ gu tuˬ yoˬ. Nawˬ aꞈ shu Iˉsaˍreˍlaˆ gu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ leh awˬ meh meh piˇ pa piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yaꞈ piˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ laˇ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ te mehˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve le. Yaˍkoˆ hk'e le hkui beˆ hkui beˆ maˇ k'ai leh, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ la g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw hpehꞈ ve chaw law k'o hk'a leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e le ve g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi shoˉ paˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ law leh haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, peˬ pa laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon shoˉ paˍ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ ca. Ngaˬ maˇ hpehꞈ-o law. Ngaˬ te maˇ g'a law. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law. Ngaˬ chi luˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ law tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma luˬ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chaw chi hk'e le ve G'uiˬsha law chehˇ ve yoˬ. Peˬ pa tuˬ ve, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ to aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ piˇ a ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve le. Kanˇ paˆ laˇ. Kanˇ paˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve laˇ. Hpu shi cawˬ tuˬ aꞈ laˇ. Hpu shi cawˬ tuˬ aꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh kanˇ paˆ g'a tuˬ, hpu shi g'a tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to lehˬ g'aˇ hteꞈ huiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chaw chi ma ma ve hk'oˆ kanˇ paˆ g'a tuˬ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve, nawˬ huiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Chaw chi ma ma ve hk'oˆ kanˇ paˆ ca ve le. Nawˬ te cawˇ htaˇ, nawˬ piˇ g'a htaˇ, nawˬ caˍ g'a htaˇ k'o, nawˬ shu taˍ g'uiˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ piˇ g'a, nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a k'o, nawˬ shu maˇ taˍ g'uiˬ laˇ k'o, kanˇ paˆ k'oˆ ve chi nawˬ cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ chi hk'e le cawˬ g'a tuˬ ve nawˬ te ve nawˬ huiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ piˇ ve law k'o, nawˬ awˬ to, nawˬ hpu shi cawˬ la tuˬ ve nawˬ aꞈ piˇ ve law k'o, hpu shi k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ teˇ shawˍ hpoˆ leh chi ma ma teh tuˬ ve maˇ heˆ. Hpu te tawˆ paˍ shi te tawˆ paˍ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Yehˇ tuˬ awˬ pon k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaw yaˇ chi shaw hpoˆ ve le. Hpu chi awˬ hk'e leh hpu ve dawˇ law kuiˬ chi yehˇ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi shaw hpoˆ ve chi hk'e pa taw leh chi ma ma cawˬ la tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ huiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 20 hk'awꞈ hpaˆ, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve awˬ meh hk'aˇ suh yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi Yaˍboˆ ve g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ chi yawˇ awˬ viˉ paˍ haꞈ mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ha lehˬ ha k'a yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh gawˬ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gawˬ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ leh G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, Yaˍkoˆ g'aˇ g'a jehˇ leh ha lehˬ ha k'a dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, chi teˇ pawˆ taˍ leh awˬ nu awˬ k'ai ve yawˇ awˬ viˉ paˍ mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ nyi ma sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ Yaˍkoˆ geh lo gaˬ la ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve, nyi ma sha ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh law k'o, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ laˇ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e le yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shiˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ gaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh te maˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh te taˍ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ baˬ hpui baˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.